Au nom du ciel? Possible. La paille de mes genoux imprime encore celle des prie-dieux. En vérité, je vous le dis, avant que j'aie pu en légitimer l'objet, ma bouche avait lâché la religieuse. D'un seul souffle expiré, à la vitesse du nylon filant l'accroc d'un bas, le nom fut au palais, plus exactement à son seuil, pris dans la gorge. Pourtant précipité, durant un temps imperceptible, je le retenais. Et de même que le mot entier d'un bègue s'étire, se tend, et d'un bloc tout à coup se détache, je mis en somme mon après-terme au monde. Les jours suivants, face à la glace, ou devant témoin, j'ose finalement être moi-même, c'est-à-dire tout autre et seul, je m'efforçai de placer le ton de ma voix à la juste hauteur de ce en quoi déjà je ne croyais plus. En nombre au moins compté que les perles sur un rosaire, je répétais la religieuse. La foi n'y était plus. Après qu'en grimaçant, j'eus offensé le miroir, traité celui qui s'y inversait de connasse, et sur lui effacé le crachat de mon revers d'opinion, je confiai à l'air, donc à Dieu, donc à l'écolier qui lui donnait chair, le soin d'écarter du rideau un jour d'hiver. Au terme d'un silence, sous-entendant l'émerveillement, et voilant de blanc une rue que les habitudes ternissent, j'englobais en un seul un double sentiment. Celui qui, souhaitant la conserver blanche, la contemplait, et celui, pourtant même, s'impatientant de la fouler aux pieds. En somme, j'envoyais la Vierge vers le trottoir. Alors, tel que j'aimerais que vous puissiez entendre la religieuse, je fis dire au garçon ce qu'en ce temps j'avais vu s'embuer sur la vitre. La neige.